Zajączek jeden młody, korzystając ze swobody, pasł się trawką, ziółkami w polu i ogrodzie, z każdym w zgodzie. A że był bardzo grzeczny, rozkoszny i miły, bardzo go inne zwierzęta lubiły. I on też, używając wszystkiego z weselem, wszystkich był przyjacielem. Raz, gdy wyszedł w świtanie i bujał po łące, słyszy przerażające głosy trąb, psów szczekania, trzask wielki po lesie. Tanął, słucha, dziwuje się, a gdy się coraz zbliżał ów hałas, wrzask srogi, zając w nogi. Spojrzy się poza siebie, aż tu psy i strzelce. Strwożony wielce, wypadł na drogę, od psów się oddalił. Spotkał konia, prosi go, iżby się użalił. Weź mnie na grzbiet i unieś. Koń na to, nie mogę, ale od innych będziesz miał pewną załogę. Jakoż wół się nadarzył, ratuj przyjacielu. Wół na to, takich jak ja zapewne niewielu znajdziesz, ale poczekaj i ukryj się w trawie. Jałowica mnie czeka, niedługo zabawię, a tymczasem masz kozła, co ci dopomoże. Kozioł, żal mi cię, nieboże, ale ci grzbietu nie dam, twardy nie dogodzi. Do miasta owca niedaleko chodzi, będzie ci miętko siedzieć. Owca rzecze, ja nie przeczę, ale choć cię uniosę pomiędzy manowce, psy dogonią i zjedzą zająca i owcę. Udaj się do cielęcia, które się tu pasie. I jak ja ciebie mam wziąć na się, kiedy starsi nie wzięli? Ciele na to rzekło i uciekło. Jeśli jesteś w potrzebie, to wiedz, że możesz liczyć tylko na siebie.